Keima hung in dan a kei lou ni. Hibanga boipui lai Pathen in, Pathen hung khin jin, iti le. Kei pen pen, kei nei ngan sei lou. Ti hi ka kiphin kum atam in ajeh chu. Ka nop lou lang lama hin ka bang ka hi. Ahahsa in. Tuni nikho in chule ka u jeng a jong hin, imat henai bung 216 page hi ka leu chu. Pathen in ijakai. Keima jeng tah jong. Hiche lekhabu boipi dinga eingansei dan hi pa hi. Ka neo a pat a eipuihoi hi pa hi kicheh tah in kisei. Tuni nikho in keima mi hina nahom masanga ding ding, ima fitness ka nei poi, ka din ngam ding seh ka nei poi, ho lamkai ngen nei uvin. Kon khat ho loi chun doctor hi le ana toh kitoh thim thim hen iti ka sei sei, ati sei. Kei hi sermon bol ka hi ji poi, Pathen in hetna eipeh pa chu. Tua Reverend Pu thusei banga hi. Parallel a chena pa hetthemna eipeh hung kisei doh ji bou hi na, kei masanga sermon bol jong ka hi poi. Jongle het diu khat chu, Pathen in eingansei jeh a. Ka gim kichol ti thei lou a, ka jahchai ti thei lou a. Ti, tomo, tomo a, ti lou ka man e. Phat phat a jong ka len thei lou, phat phat jong ka mun thei lou, nei hetthem jing diu ka temin. Hiche toh kilhon chun, hiche translation um theina dinga hi, a translation um ding lekhabu ahung ngai hi. Hiche umna dingin jong akidang lheh jengin, nikum boi lai, boi til a pat chun Pathen in mopohna lentah, kicheh tah in ka lunggil a hin sei tah. Hiche thuphon ho hi thil maimai hilou pa hi, lekhabu a kisut lou ahile mangthah ding ti pa hi ka lunggil a mopohna nai nei chu. Ka um thei ji tapoi, jan khat khang jong ka tong lekha chu ka hin sut tai. Ka chang a, thu ahung kiphongdoh pa hi video ho chu ka la a, tia chu ka bol ahi. Ka jol u ti phat a Pakai, iti ka bol jou mong mong em, ana sa frontline a kisu a jouse hung boipi ding ka ti le. June 26 ni lhai. Doctor Grace ka ti hung ti. Na. Ama hi Doctor Grace Chongloi hi. Na. Ima tia jong ka kihet kha lou hi. BCN Network muna chu. Video a mona hin la cover pat pa la dinga ka che le. Ama jong hiche video la dinga na che. Kot dinga kisuto hon a ka kihou hon a hi ka ngah thei hon talou. Ka pe pe. Che kiu hilou a, BCN nu. Hung jao kit, hung hou kit, ka thanop dan dan a chu ka lunggel u kibang soh kei na. Chujou a TCN jeng jong chun KCLF hon warning apeh uva, hiche cover na bol talou ding ahi tiu le, ha hon che che u na. Chuti a het che che. Chuchu hin na, Pathen natoh pa chu kihe khalou tu chan u kibol a, atamjo chia pat a chu, Doctor Grace in chan khat khang a thu kiphong pa hi akilah jia, ahin sut jia computer a hin pia kit in, hichu chu binding design kahin bol a, compile kahin bol a, thu dang dang toh kahin meh kop a lekhabu so ahi. Hiche second edition kaboipi, nikum 2023 se chu Meitei hon ei em uvin, lo jong ei pe pouvin, transfer jong ei pe pouvin, Imphal a ti chun ei handle uvin. Ken, mi bangin selfish nom hileng, i gam u kadalhah a kanop na kava ding ahi. Kum khat hing jeng chu loi pe loi sum gen thei u. Hiche chu kigel in ahile, kanop le hospital a kaga ve, katoh, kabol, kanop nop a kalen jeng, frontline kisukha po ko chu kei sukha uva, ken hospital kapolut a, hospital chu kei a dan a kaga man ji. Hiche pum puma chu kahung nong seh le lekhabu kaboipi a lekhabu kaboipi a thei. Second edition kachai nilhah chu. Kidang kasah in Maranatha ti ko. First edition chu thil chom ahitai. Second edition pa hi. Kachai tai tia print tan tia kapehdoh nilhah a chu ka transfer order chu kache tai. Nikum ahi. Kidang e. Chia kona chu kanop kata hospital chu on time a kalhung ngai, on time a na katoh ngai. Bang pen kahi tai. Kum khat hing deh chu Pathen in lekhabu boipina dinga chu Meitei ho lungthim a le engsetna ibol a, kei engbol a ikidei pa chu. Inampi ding advantage ana kipeh kit ahi. Chuchun tuni khoi nangho ijat jat nahung u hi loupi kasah in. Pathen jal ahin, hiche hi May nikum 26 ni chun Pathen in nangho chu sei ding hi, nangho gam pumpi vaipo pa sanga alet thum a hatjo tah kahin tun ding ati nilhah chun kalungthim a Donald Trump ahung kilang. Donald Trump in ho chu kahin jui kit in a political movement chu. Ajing 27 nilhah chun Joe Biden toh debate ahin bol kit uve. Ahin bol uva le Biden chun sei ding helou chu kidam hai amu kisih bang jeng buk sei vei kit o soh lou sei ding jong ahelou. Donald Trump chu crush atia crush jeng le. A next hapta ni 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 thum kah chu Joe Biden ki surrender a kei chu president a ding a kadin talou ding ahi kadam thei nai na jou poi atia. Hitia chu Donald Trump phat na. Pathen natoh kidah phat chu jing mama 26 nia sei chu 27 a debate a chu Joe Biden khen a jing. Hiche hi, ahi avel ni ahin sei le kit phat chun. Ahung kaidoh chun kahin tungdoh tai ati kit in na. November 5. Election November 5 na result out chu. Sia jong chu Pathen in kasei pa chu katungdoh tai ati. Pathen in min ala kha lou. Koima min Chingkholam min jong ala poi, Thanglinsei PS min jong ala poi. Kamipa, kasopite, kalachate. Na. Leonard Thang jong Pathen in atundoh mong mong ahin, mihon hethem hijongle, pastor pa sei tah a, mi ahung sai jou, eiho jouse jong mavang pha hiuvin, hiche na dinga hi English edition hi ahung poimo tai na. Ama kum lekha suhung dinga jong, houbung ho, align na thei dinga Pathen in koipeh uva, English edition pa ma hoi ta. Hiche hi na hin, kachanga kajou lou ti chu katao in kahi kit a hin, hiche kachanga kabol thei lou ahi ti kahet jeh chun, kalungthim a mi a, mi na ban ban in ahung in. Total Grace ahitai. Okay, ahi jeng in, abanin Pastor Suiboi ahin, kalunga hung kilang in, kache ahin ama jong, ani soh kei uvin, Brother George, kabe ding u, George jong, ama jong, kipan in jeng in, kipan le, Pastor Pautingen jong, phating le, Pu Mangboi 66. Na, aha, pang thei dan oi tia hin pinau a kin tunia kin jouse sese hi pinau kan bol. Ijole meeting kanei khom diu. Hiche hi kan vel vet diu. Iti, iti nam sung di diu mang uniformity na. Eipao a kona Bible thu Hebrew ham English a kona eipao a leu jong kum thum lang a leu hi. Keiho eipao a kona English a kahin le bul kit u hin thil kidang ma se. Hiche hi. Sa, hiche kapat vang le, jang khat jong chu pung ni le keh pung thum chan katou hi, hiche kaboi te hi. Kanga thei ji poi, kaloi nu imu tan ati jong le, Pastor nu, sa, sel poi poi. Hiche va kilut kal se chu na, ipi lhagao ham kahe lou. Kaloi nu sa ma Beelzebub lhagao mo mo nei. Hai. Kakipah ji, Beelzebub min jong ngai kasai ji chu. I Pakai Jesu jong chu min Beelzebub toh kitho ahi tiu va hile na, ei jong chu hi e ti la kijui ti e ti chu hi. Kipa kasei kangai nom hi chu. Ipi hile nataopi nau kangai chau hi. Tunin chapter 10 tabang kachai tauvin chapter hi 50, 60, 70 lang hi ding ahi. Lhagao gilou hoa jaona chu. Hijongle Pathen lhagao gilou hi kaboi ti pon hile na. Nei taopi kangai chai in, kajouse Pathen in preordain abol a, eiho part of his divine plan. Koiman Pathen chu deh jou ponte, control jong bol jou ponte, huh jong huh jou ponte. Hijeh chun kisulunggim hih un, ahethem lou ho jong chu avangse ding ahive, avangse umlou ahile avangpha kium thei lou ding ahi. Hiche dinga chu lunggim hih un ti kasei ahi. Sei ding jong sei sei sai tauvin, adem ho jong kum khat adem chung na tao hen. Dem jong jong dem, dem jou lou chu kum khat a ijou lou chu kijou lou ahi na. Iji jong hi kum 10 sung, isuhdih jou lou ahile kisuhdih jou lou ahi, tia chu kipoh poh ding ahi. Hiche a kei jong lungbong sila ka um. Hiche hi common ding dan ahi na, kipoh suh ding kim lou lou ding ahi na. Hiche hi, hiche hi, um e, ima jouse, i struggle jouse u hi. Nangho na um uvin, ken vang tuni khoin, Pathen in doctor hon puikhom in ati le, ken hapta khat kha doctor jouse sila kan pui lou ding chu. Ipi na kichat lou ham kati ken. Panga chi page khat na sim u jongle Pathen a kon hi kichi chu. Dao khat cha um lou hi chu. Bible a um poi, um poi ti uva kei question chu le Bible a Satan in hatchungnung Pathen kahi ati kha am, Alpha le Omega kahi ati kha am, hingjing kahi ati kha am. Hiche question mai mai a jong chu na Bible a um lou chu. Bible hi chu ipi na explain thei ding chu lai. Satan in asei kha lou se. Kicha hiuvin. Pastor ho, pui loi loi uvin, nangma line line jong. Insunga lut thei jong le ka taopi uvin lang, tu hin chulai hin ve leu hen, nangman phat nasah uva ahile, phat jong kanei phat le. Ho lhasa ho dinga message jouse compile hin bol ing katin. Hiche chu na kipeh son thei diu phat nasah uva le nei hetsah uvin lang na. Ithu isei ahile kinelna um in, kinel ngai poi, sim in lang nang toh Pathen na kihou in ti da peh ji ding na. Hiche chu hi. Hiche na ding taopi uvin na, kei nei taopi uvin na ho jong. Sa sa na hoi ka lungmong in ka kipah. Kam sei pong kating, kasei kha le nei ngaidam in lang. Pathen plan a hung tha hiuva, athu hethem hiu hi, bang tha na lom lou hi. Ka ngaidam hite. Ka kipah e. Chan sei. Kipa ume. Point thum kahin koi in, translation team ho ahin, chuteng le, Pathen natong, katong ding atam be na ding na, chuteng le, Pathen thuphon hung vah na ding um tau na. Abon chan keiya i